Siyaphila njani mama? Siyaphila, ngifike kusasa sengiphila lo. Mama. Ngithunyelwe ngumakwakakho. Amen. Uthi angikutshela ukuthi uyakuthanda kakhulu. Uthi uyathi ukuthi ufike ejeni lenihambile kukhona la bekuhamba kuba nema-problems khona. Amen. Uyafisa kokuthi uNkulunkulu angalandzisela ngala kulolo kuhle khona. Ngikhohlwe ngaloku lo lokwendekile. Sekwentekile. Ya, sekwentekile. Uthi ngikutshele ukuthi ukufisela lokuhle kuphela. 2014. Ngiyabonga mkhulu. Ngibonga kuwe. uNkulunkulu abusise. Ngiyabonga. Amen. Inye uthi uNkulunkulu singesuku kuye. Ithi letimo noma tivuma kepha uNkulunkulu ngalo lonke ikhathi. Kude i-testimony ngaphandle kwe-test. There is a test and then there is a testimony. Ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu ambusise. Ngiyamthanda. Amen. Ngiyabonga.